Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-itabaɛen, azul, azul, azul. Nekkini ur fhimeɣ ara, llant lecɣal ur fhimeɣ ara. Dɣa nekkini amek? Ziɣ takit, nekkni s Leqbayel, neggumma ad nefk leqder i yiman-nneɣ, neggumma ad nḥareb iman-nneɣ. Si kan alamma cekkreɣ aberrani i lhiɣ, alamma rekḍeɣ gma i lhiɣ. C'est-à-dire, mi ara rekḍeɣ gma, je suis un bon Kabyle. Mi ara cekkreɣ aberrani, je suis un bon Kabyle. Anda d-nulfa tagi? Ayen ur nettɛawad ara les analyses, neɣ l'analyse n yiman-nneɣ, ad nebda kan muqel iman-nneɣ ɣer lemri. Aw, amek? 191 personnes grillées daxel n tmes, ur nxeddem ara les investigations fell-asent, ur nettnadi ara ansi d-tekka tmes-nni, ur nettnadi ara anwa i ten-yesserɣan, ur nettnadi ara amek rɣan. Aql-i ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen rɣiɣ. Ara ttṣeyyiɣ amek kra n wanda ufiɣ la vidéo, taddart, tel qu'il soit, l'essentiel tmurt taqbaylit. Rɣan, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama d kra n win d-ixedmen la vidéo, ttṣeyyiɣ amek ad tt-partagiɣ, ad twalim. Lameɛna tɣelbem-iyi, kunwi ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren iqbayliyen, ay d-ittpubliyin lɛebd-agi i d-iruḥen di Lemdeyya. Bon, wwin-t-id nutni, nɣan-t nutni, nekki ad s-xedmeɣ la publicité, neɣ? Mačči nekk ad s-xedmeɣ la publicité. Mačči nekk ad s-xedmeɣ la publicité. Arrêtons, arrêtons, a ddin n Ṛebbi-nwen ay Iqbayliyen, vous êtes en force di Facebook. Ara xeddmen, Aɛrab yuɣal yettxemmim. Je vis des Arabes ignorants, bêtes, comme leur cul, ssiriden cinq fois par jour, en train de faire des investigations, Larebɛa n At Yiraten, hata wagi, hata wagi, hata wagi, hata wagi. Nekk ad wen-d-iniɣ, yedkum fi zzebbi. Le MAK n'a rien à voir. C'est entre vous. Lɛarab ittafaqu bac ma yettafaqux. Aɛraben si zik ttemtafaqen bac ur ttemtafaqen ara. Aqcic-agi d aɛrab, ce Ǧamal, c'est un Arabe. Allah irḥmu, belɛerbiya. S teqbaylit, isunguf di talwit. S teqbaylit. جابوه العرب، قتلوه العرب في بلاد قبايل. Je m'en fiche. Ça me regarde pas. Ntuma ya Lɛarab, déjà entre vous, d amermiḍ. Vous ne pouvez, déjà entre vous, déjà, mais la preuve, وإلى عوربت خربت. C'est pas moi qui le dis. اتفقوا العرب لكي لا ما يتفقوش. C'est pas moi qui le dis. Mačči ana i xelqet lkalam hadu. أشد النفاق وما نعرف واش. C'est pas moi qui le dis. Mačči ana i qultlu. خليونا tranquille a sidi. خليونا، رانا حارقين. رانا، on est dans la merde. Aql-aɣ ur ssineɣ ad ddin Rebbi taɛrabt, kun ssineɣ ad wen-d-hedreɣ s taɛrabt. On est dans la merde. Nos forêts sont brûlées, nos familles sont brûlées, nos enfants sont brûlés, nos jeunes sont dans la merde. Ruḥ beɛdun a sidi, on n'a pas besoin de vous. On veut retourner à nos ancêtres. Ana mačči weld Rasul Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Moi, je n'ai rien à voir avec votre Rasoul. Ya Lɛarab, نتوما عندكم رسول تاعكم، أنا عندي رسول تاعي. رسول تاعي هو ششناق. Rasul تاعي هو عكسي اللي ذبح votre بن نافع هذاك. رسول تاعي ديهيا. أنا مانيش ولد بختا، أنا مانيش ولد بختا، أنا مانيش ولد بن عفان، مانيش ولد، moi je suis amazigh et je suis fier. Je suis fier. ومن بعد أنا إفريقي، مانيش عربي. Je suis، ما نديش في الفتنة ولا ما نعرف واش الفتنة، الفتنة. J'ai pas besoin de vous. J'ai pas besoin de votre aide. أنا ما نسحقوكمش. J'ai pas besoin de vous. Vous êtes un problème. Vous, العرب تاع الجزائر، c'est un grand problème. C'est un grand problème. خليونا tranquilles. La Kabylie ne vous appartient pas. خليونا tranquilles يا سيدي. خليونا tranquilles. ما نحبكمش. Moi, les Kabyles ne vous aiment pas, je vous jure. Comme ça, ha, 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 ha. Mais au fond d'eux-mêmes, ils vous aiment pas. On n'a pas besoin de votre aide, on n'a pas besoin de vos commissions, de vos دين ربي خاوة تاعكم ولا واش. On n'a pas confiance en vous. On se méfie de vous. Parce que le Coran déjà, le Coran, le Coran الكريم، القرآن الكريم تاعكم قال عليكم باللي أشد النفاق وما نعرف واش. Ça c'est القرآن تاعكم. ومن بعد اتفقوا العرب لكي ما يتفقوش تاعكم. ها؟ وحنا واش نقولوا بالقبايلية؟ العربي كي تلقاه يموت، كمل له، كمل، كمل ربو. وعندك لاجر عند ربي. أعرف ما توفيق يا غالي، فلاس غاس عدي غتسوض لاجر ربي. وفي القرآن، في القرآن تاعكم مكتوب. ماشي حنا اللي نقولوا الكلام هذا. بصح باش 191 morts avec votre, comment il s'appelle, le monsieur هذاك. Mais c'est pas possible. Notre Kabylie avant tout. Ddin Ṛebbi-nwen ay Iqbayliyen iḥreq, ddin Ṛebbi-nwen ay ixewwafen, ay iɛeṭṭayen, ay icekkamen, iḥreq ddin Ṛebbi n baba-twen. Win iḥreq ddin aḥeččun yemma-s, win ara yuɣalen ad iparṭaji acefcuf-agi. Amek wa acefcuf am wagi? Ad yif 191 n Iqbayliyen. Ah? Wellah ma tsetḥim ma tettneḥcamem. Wellah ma tsetḥim ma tettneḥcamem. Wellah ma tesɛam akk, ma tesɛam akk, ur ẓriɣ amek ara wen-semmiɣ nekkini, ddin Ṛebbi n win i d-yesɛan d aqbayli. Tura, j'ai honte d'être kabyle. J'ai honte d'être kabyle. Ass-agi, j'ai la honte de me dire que je suis kabyle. Tesrexsem akk iman-nwen, à ce point. Tesrexsem iman-nwen, à ce point. C'est incroyable, mais vrai. On n'est pas des Arabes. Les Arabes ont ramené ce Jamal, ils l'ont tué. On n'a rien à voir avec lui. Point barre. J'ai pas demandé pardon. Je peux dire paix à son âme. الله يرحمه بالعربية. Amkan-is di talwit beqbayliya, et je n'ai rien à voir avec ça. Moi, ce qui me concerne, c'est mes forêts brûlées. Par qui ? C'est les animaux brûlés par qui ? C'est les 191 personnes brûlées par qui ? C'est qui ? C'est des Arabes algériens. C'est vous. هذوك اللي جابوا جمال قتلوه في بلاد قبايل، اللي حرقونا. Donc on n'a pas confiance en vous. حنا, ce qu'on veut, c'est qu'on se sépare de vous. ما نتفاهموش. On n'a pas besoin de vous et vous n'avez pas besoin de nous. كل واحد أخويا يروح يعيش في بلادو. Déjà, vous êtes des colonisateurs, نتوما استعمار تاع الإفريقيا. إلا كان ما عجبكمش الحال، روحوا وليو للشام، وليو l'Arabie Saoudite، أخي نتوما عرب. الإفريقيين، ils sont pas des Arabes. L'Afrique du Nord n'est pas arabe. C'est ça la vérité. قبلوها ولا ما تقبلوهاش. Vous êtes venus بالفتوحات الإسلامية وما نعرف واش، رحتوا partout. Ils vous ont donné un coup de pied، وحنا قبايل، on vous a laissé. معليش، ريحوا سيدي. Mais ماكشي خاوة خاوة. La Kabylie vit toujours toute seule. عايشين وحدنا، خليونا tranquilles يرحم باباكم. ها؟ أنا العيب عليا أنا يا قبايلي، جبتك لبلادي وتكتب لي passeport تاعي بالعربية. عندي تمسلايت. J'ai une langue. D'ailleurs, يا العرب، pourquoi vous êtes racistes ? Vous êtes des racistes. يا العرب، vous êtes des racistes, des vrais racistes. كاع les vieilles، ها؟ العجوزة، كي تهضروا معاهم ما يفهموش العربية. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire qu'on a une langue. ماناش حيوان حنا. عندنا اللغة. Mais ما نفهموش العربية. ما نفهموهاش. راح تخرا بالكذب تاعك. لو كان تلقى قبايلي ولا راه تقتلو. نسنيكون اكو. Voilà. Aṭas les cons avec ça. Keččini, ouais, tu es un con. Ccmata. Keččini, tu es un con. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tidet. Yiwen uqezzab, yiwen uceyyat, mmi-s uḥerki. Ẓram, a wen-d-iniɣ, lḥerka d wid ara itebɛen iɛerbuben. Wigi d lḥerka tura. Llan lḥerka itebɛen Iṛumyen, u llan lḥerka itebɛen Aɛraben. Ad iliɣ d aḥerki ɣer Iṛumyen, ur ttiliɣ ara d aḥerki ɣer Waɛraben. Aṛumi, axaṭer yeffeɣ-d, yerwel. Yeǧǧa-yi tamurt-iw tranquille. Mais Aɛrab ur yeǧǧa ara tranquille, ar ass-a mazal-it ara yettabaɛ. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. Ili-ken d irgazen. Ur ṭixxret akk i les sentiments ur nemɛin ara. Ulac, yemmut, nɣan-t nutni, wwin-t-id nutni, nɣan-t nutni, je m'en fiche, qu'il aille au diable. Ur d-uqal meɛna nekkini. Ad xezzreɣ tura tiyuzaḍ-iw. Kul yiwen ad iɛass tiyuzaḍ-is, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ay ccmayet. Asma ad tefkeḍ tameṭṭut-ik i waɛrab ur tettneḥcameḍ ur tsetḥiḍ. Ahi tessekcamem ar tudrin, ken-ttxiḍin. Ttwaliɣ-ten ad tessekcamem gar tlawin. Vous n'avez pas honte. Ur tettneḥcamem ara. D acu ara k-d-yefk waɛrab? D acu i k-d-yefka waɛrab? Lqern u 15, lqern u nnefs, d acu i k-d-yefka? Acu i k-d-yefka? Isɣimi-k ɣef uyennat-is. D acu i k-d-yefka waɛrab di 62 ar ass-a? Isɣimi-k ɣef uyennat-is. Ḥina ɛeddan Ṛebbi-nwen a sidi. On n'a pas besoin d'eux. Même l'islam-agi-nsen akked iwacu-yaɣ. Tura on doit réfléchir. Tura akkagi ilaq ad nxemmem. Amek la ddin n Ṛebbi, la Kabylie, qrib 2000 mosquées. Ils arrivent pas, 2000 mosquées, 2000 imams. D imjuhad ad zemren ad sexsin times. Anda llan? Et l'utilité de ces mosquées? Iwacu-tent? Même les mairies, wala yiwet temɣart as-teqqar nruḥ ar la mairie, tugi-aɣ la police ad nekcem. Même la mairie, tugi-as la police ad tekcem, ad kecment tlawin, ad qqiment dinna, ad steɛfunt, ad swent ciṭṭaḥ n waman, ad qqiment. Même la mairie, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ay Iqbayliyen. Ḥna ɛeddin Ṛebbi a sidi, beɛd yakin a sidi. Je suis raciste, je m'appelle Ahmed Abergan. Je suis raciste, je suis fier d'être raciste avec les Arabes. Je vous aime pas. Surtout, surtout les Arabes algériens. J'aime les Arabes de l'Arabie Saoudite, j'aime les Arabes, je ne sais pas où, du Cham, du Moyen-Orient. Mais les Arabes algériens, c'est des crapules, des vrais sauvages. D'ailleurs, Ibn Khaldoun, il l'a dit. Il a écrit beaucoup de choses sur vous. Ruḥu teqraw Ibn Khaldoun, tcufu, je vais avoir confiance en vous. Jamais de la vie. Vous êtes des vrais sauvages. Et moi, je vous aime pas et je vous ai jamais aimé. تمنيكو بيا بالقران تاعكم. J'ai pas besoin القران تاعكم. أنا القران تاعي نعرفو. Sɛiɣ tajmaɛt terram-itt d lǧameɛ. Sɛiɣ isem terra-yi-t Aḥmadu. Sɛiɣ taddart terram-itt d ddecra. Ceddi n Ṛebbi-agi. Sɛiɣ azul terram-it ssalamu ɛlikum. C'est pas vrai. Sɛiɣ ar tufat terram-it ncallah. Sɛiɣ tanemmirt terram-it, ur ẓriɣ amek i s-tsemmam kunwi tanemmirt. Bṣaḥt-ik neɣ anda ẓriɣ s taɛrabt-nwen. Ah, ayɣer a yemma? Ayen? Ur ḥwaǧeɣ ara nekki. J'ai pas besoin de vous chez moi. Meqqar, meqqar ciṭuḥ-nni n tmurt taqbaylit, ad teqqim d tazedgant. Ay a ddin n Ṛebbi, aqbayli, ma d-tiniḍ aqbayli, ma d-tiniḍ aɛrab. Xeẓẓer, ma d-tiniḍ aberriḍ, nekk ma d-tiniḍ tamemt. Anda ara terreḍ? Aqbayli d tamemt. Aɛrab d aberriḍ. Yettraḥ, yeṭṭeɛṭiɛ. Ruḥet ay ddin n Ṛebbi-nwen, ah. Akit-a. Xawa, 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 xawa. Nuli d nuli i ken-yettalin. Ad tewwin-agi tikrawak, yebɣa-yawen ayen yelhan. Neɣ Cengriḥa neɣ Xaled Neẓẓar. D acu-ten wigi? D iɛerbuben. Ur nebɣin ara ayen yelhan. La preuve, ad ken-sserɣayen. Tura zeɛma investigation, ur ttbeddilen akk lmux-nwen, ad truḥem, amek yiwen a winna taminna? Yuɛer, yuɛer amek ara wen-d-sfehmeɣ, je sais pas comment. Wwin-t-id, nɣan-t di tmurt taqbaylit, ur d-uqeɛ lmeɛna. Asmi d-wwin Budyaf, nɣan-t i Ɛennaba, ṣafi, ṣḥab Ɛennaba akk diri-ten. Nɣan, zlan aqcic i Ǧelfa ass-agi, ṣḥab Ǧelfa akk diri-ten. I Bgayet diɣ xedmen akka yiwet teqsiṭ yiwet tikkelt, ṣafi, ṣḥab Bgayet akk diri-ten. Non. Tura ula d iwehraniyen, amek ad sen-iniɣ, ya ṣḥab Wehran, vous êtes tous, vous n'êtes pas des Algériens. نعرف كاع الأصل تاعكم منين جيتو. يا وهرانيين. Moi, j'ai vécu à Oran déjà, je connais votre histoire. أنا عشت في باب جديد، وعشت في la Bastille تاعكم، وعشت في un peu partout, première région militaire. نعرف كاع الخردة كيما نتوما، واش بيهم الزواوة مع النصارى، وليتو رجال خلاص، ديرو، نروحو نديرو la guerre، نتوما ديرو la guerre. Oui, ديرو la guerre, parce que vous avez des armes. حنا, on n'a pas des armes, mais on va vous avoir. كيما فرنسا, troisième puissance mondiale, on n'avait pas d'armes, وخرجناها avec 15 colonels, avec حنا اللي خرجنا فرنسا، ماشي نتوما يا العرب. نتوما كنا, vous étiez des harkis. La plupart des Arabes, c'est des harkis pendant la guerre. نتوما الوهرانيين, vous étiez des harkis. صحاب وجدة، منين جيتو يا صحاب وجدة؟ شكون يحكم فينا دروك حتى الآن؟ صحاب وجدة. منين جاو صحاب وجدة؟ فيهم les Tlemcaniens، فيهم les Oranais, la plupart. Les Oranais منين هما les Oranais؟ Hein? Vous avez juste, hein? Alors التاريخ ما يرحمش، نعرف كاع التاريخ تاعكم، on vous connaît. اش راهو ندير؟ اش راهو ندير عيط مثلا؟ Ad tesupportim, ad tessusumem, ad tespartajim, uɣalen akk dinna d ijenyuren, iɛerbuben uɣalen akk d ijenyuren, a sidi, xeddmen akk, nat wagi, neɣ winna, t-shirt blanc, wihin t-shirt blanc. Ruḥ taxraw. نتوما كاع تعرفوا l'investigation، تعرفوا كيفاش ديروا، تجيبوا criminel، تجيبوا، انتوما راكم ديروا bac tǧibu gaɛ les jeunes kabyles lḥebs. Après le feu, ddiwhum gaɛ lḥebs. Ma ddiru walu. Vous n'avez rien compris. C'est vous le problème, c'est vous. Ntuma li rakum ddiru opération zéro kabyle. Moi, je vous accuse. J'accuse les Arabes algériens. J'accuse les musulmans algériens. J'accuse les Kabyles musulmans aussi. Taɛ xawa xawist. Sont complices. D'ailleurs, il y a quelqu'un qui est professeur à l'université, qbayli, raḥ yebbeḥ wa raḥ yeqtel. Mais ackun daru bac yeqtel? Ackun? C'est qui qui l'a formé? C'est vous les Arabes, c'est votre école algérienne qui l'a formé pour tuer, pour devenir un terroriste. Wallah ɣer tendmu ɛliha, sincèrement, hein. Tendmu ɛliha gaɛ. Vous vivez avec nous en Algérie, خليناكم, hein? جيتو من الشام ولا ما نعرف منين جيتو، خليناكم تعيشوا معنا، نقول بالك، finalement، التاريخ كاع زورتو التاريخ. Vous n'êtes pas satisfait. زورتو كاع التاريخ. Vous n'êtes pas satisfait. Hein? Vous avez exigé de nous apprendre vos prénoms de votre Mohammed تاعكم, le Coran تاعكم. Vous avez construit des mosquées. راكم تكلخوا فينا. Hein? Vous avez imposé votre اللغة العربية qui mène où? Elle mène à الخرا. اللغة العربية sa route vers الخرا. القرآن تاعكم، la route تاعها، comment ça s'appelle la route تعرف؟ الطريق تاعها vers les toilettes، الخرا. خمسة مرات في la journée. اللغة تاعكم تروح vers الخرا. كاش ما درتو باللغة تاعكم العربية تاعكم الفصحى ولا الدارجة؟ واش درتو؟ واش؟ هيا قولنا واش درتو. ها؟ جيريكان تاع الماء ماشي تاعكم، جيريكان تاع الماء، كنادير، حنا نسميوه كنادير. حنا les jerrycans تاع الماء، c'est des canadairs، فهمت؟ تاعنا. Vous n'avez jamais créé quelque chose. الإسلام تاعكم، يلا سيدي. قلتوا بلي بالله أكبر طفى النار. كاين الناس اللي الله أكبر، الله أكبر، والنار تزيد. Ẓriɣ amek ara wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, kini ara tt-seyyiɣ, amek ara, ahat, wacu ara skecmeɣ ɣer iqerray-nwen? Ad d-takim ciṭuḥ. Ad d-takim ahat ciṭuḥ, ad d-dduqsem. Ara xeddmen tura belli d Lmak i yesserɣen la Kabylie, d Lmak i yenɣan, d Lmak i ixedmen. Acu ssiɛqa-agi? Yerna kunwi ad tespartajim, ad tferḥem, ah? Ad twalam acu wen-neqqar yumayen, ad ddu ar tewwura-nwen. Wellah ar ttɛayum, aḥeqq Rebbi ar t-id-nniɣ plusieurs fois. Nniɣ-t-id akken i s-yenna Ǧeḥḥa. Asmi s-nnan atan terɣa taddart-ik, tenna-yas ad texḍu axxam-iw. Atan yerɣa uxxam-ik, yenna-yas ad texḍu aqerruy-iw. Ar din i teddi truḥem, swaswa. Tewweḍ ar din. Tuqam akk xawa xawa, tezbezizem akk ar iɛerben. Ili-ken d inifiyen, iḥerq ddin n Ṛebbi-k. Ṭṭef laṣel-ik, ṭṭef laṣel-ik, ṭṭef laṣel-ik, a ddin n Ṛebbi, acḥal tecbeḥ yemma-k, acḥal tecbeḥ tmeslayt-ik, acḥal cebḥen warraw-ik. I tuqmeḍ iman-ik ara aṛebbubu la kečč akka yettkellix. Ahni ttawim, ur tt-nettarǧat ara, ur neḥwaǧ ara ayen aɣ-d-awin. On n'a pas besoin, ddin n Ṛebbi. Nniɣ-awen-id déjà, nexdem, atan nejmeɛ-d ddwawi, nekkni s Leqbayel i d-ijemɛen ddwawi, mačči d Aɛraben-nwen d-ijemɛen ddwawi. Ad yerḥem Ṛebbi taɛebbuḍt i d-yeǧǧan Olerod, talmanit-nni akked Zeddak Lmulud d twacult-is. Azekka, neɣ sell azekka, ur cfiɣ ara mli la date-nni, ad nruḥ ar winat, ar le Parlement européen. Mačči d Iɛerbuben ara iruḥen, d nekkni s Leqbayel ara iruḥen. Ayen i d-newwi akk n ddwa, ayen i d-newwi akk ɣef l'oxygène, mačči d Iɛerbuben i wen-t-id-yewwin. Ad ttawim s ixxamen, ad txeddmem les interprètes i temɣarin. Ḥna ǧǧin am Tlemsan, après yiwen ad s-d-ihedder, ruḥen di Tlemsan, ɛawnen-aɣ, win ad ittzuxxu, zeɛma. Wellah ar ttendemmeḍ. Wellah ar ttendemmem. Jamais ad tessekcmeḍ aɛrab s axxam-ik. Jamais de la vie. Jamais, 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 jamais. Jamais, ulac laman deg-sen. Uccen, aɛrab. Anwa nniḍen tura, amek i s-qqaren, lxinzir. Wigi, kif kif-iten, g yiwet la coquille i d-ffɣen. Faut jamais les croire, wigi. Jamais ad tamneḍ. Acḥal i ssinen ad ṛebbin uccanen, acḥal i ssinen ad ṛebbin izerman, acḥal i ssinen ad ṛebbin les sangliers-agi dɣa uɣalen ḥeṣlen deg-sen. Tixret-aɣ, tixret-aɣ i leɛnaya-nwen, ah. Acu lfitna neɣ mačči lfitna? Iban! Iban, iban! Anwa i ken-yesserɣen? D nekk i ken-yesserɣen? Ḥmed Aberkan. Anwa i ken-ineqqen? Nekk i ken-ineqqen. Anwa i ken-yettawin ar lḥebs? D nekk. Mačči d Ḥmed Aberkan, mačči d le MAK i ken-yettawin ar lḥebs, mačči d le MAK i ken-yesserɣayen, mačči, bon, je parle pas au nom du MAK, je parle du nom Ḥmed Aberkan. Mačči d Ḥmed Aberkan i ken-yewwin ar lḥebs, mačči d Ḥmed Aberkan i ken-yesqaqayen deg iberdan, mačči d Ḥmed Aberkan i wen-yesserwan laẓ, mačči d Ḥmed Aberkan. Amek a ddin n Ṛebbi? Amek? Anebdu, anda nniḍen, timura nniḍen ad ttceggiɛen arraw-nsen, les vacances, un peu partout, nekkni arraw-nneɣ, akka sliɣ i yiwen deg winat, wagi zlan akka di Ǧelfa, yenna-yas raḥ, dar dders taɛu f lǧameɛ. Amek ay yessiweḍ ṣafi nekk arraw-iw ad ttruḥun ad xedmen dders i lǧameɛ deg unebdu? Ala, arraw ad ruḥen ar wasif ad d-picin. Arraw ad ruḥen ar lebḥer, ar Tegzirt, Aẓeffun, ad ttɛelɛelɛen. Arraw ad ruḥen ad ḥewsen ɣef yiman-nsen. Ttruḥen ara ar lǧameɛ deg unebdu. Ah oui, ṣafi akka i txeddmem. Tagi, wagi d apruji bac ad tessufɣeḍ, am tagi yeḍran akka tura di Afghanistan, di Taliban, atan ṭṭfen aynat, lɣaci sufella l'avion, pour fuir cet islam de merde, pour fuir cette ccariɛat-nsen. Ɣlin-d msakit di l'avion, bac ad rewlen, parce que ẓran acu ten-yettraǧun. Ad yili Rebbi d tilawin-nsen, d tilawin yellan dinna, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad yili Rebbi yid-sent. Yiwet la catastrophe ara yeḍrun, ad twalim le déluge nniḍen, ad t-nferreǧ di Afghanistan. Marikan, ad s-iniɣ, ɛṭikem ṣṣeḥḥa imi teffɣeḍ, bac akken ad d-ibeyyen d acu d lislam, d acu d ccariɛa lislamiyya. Cwi mačči ɣur-neɣ i tt-xedmen. Kan ar ɣur-neɣ tini, nekkni d imezwura, ad nemzel akk, ad nɛeddi akk ɣef tgecrirt n Ɛebbas Lmadani, neɣ n wigi akka yellan tura, neɣ n Tebboune, i ixedmen la vengeance parce qu'on ne vote ara fell-as, neɣ n Chengrina, qui nous ont interdit, l'armée algérienne qui nous ont interdit même ad terfdeḍ drapeau imaziɣen. Ur zmireɣ ara même pas ad refdeɣ drapeau imaziɣen di tmurt-iw. Di l'Afrique-inu, akk netta d aɛrab. Ur zmireɣ ara même pas ad hedreɣ s teqbaylit asmi yella Bumedyen. Awah, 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 winnat. Awah, ilaq ad tbeddel. Donc, ya Lɛarab, on n'a pas besoin de vous. Beɛduna, beɛduna, yerḥem baba-k. On vous provoque pas, vous êtes chez vous, vous êtes en Algérie, on est en Kabylie, حنا بلادنا وحدنا، نتوما بلادكم وحدكم. ومن بعد، أخويا، les Chaouis, je leur tire chapeau s'ils veulent faire un pays وحدهم، ثاني نعاونوهم. Les autres aussi, شوية شوية، ad nerr Tafriqt Ugafa f yiman-nneɣ, d Tamazɣa-nneɣ, ad yefreḥ Cacnaq, ad yefreḥ Jugurṭa, ad yefreḥ Takfarinas, ad ferḥen akk, ad yefreḥ Aksil, ad ferḥen akk, Dihya, ad uɣalen akk, ad ǧuǧgen akk. Nekk ur xeddmeɣ ara i Muḥemmed-nwen. Muḥemmed-nwen, ruḥ ad txedmem fell-as kunwi. Neɣ yerna mačči ɣur-i ad txedmeḍ fell-as. Ruḥ ad truḥeḍ ar l'Arabie Saoudite, ma tesɛiḍ dɣa vraiment d argaz. Ruḥ rwel kan. Ruḥ a sidi ḥerraga ar l'Arabie Saoudite. Ruḥ ḥerraga, ayɣer ar Fransa ad truḥ? Ayen ar l'Espagne. Ruḥ ar l'Arabie Saoudite ḥerrag. Yiwen ccmata. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.